এই দুনিয়া এমন একটা জায়গা যেখানে 1 ইঞ্চির জায়গা কেউ ছেড়ে দেয় না। এখানে নিজের পায়ের তলা মাটি নিজেকেই শক্ত করতে হয়, নিজের স্বপ্ন নিজেকেই পূরণ করতে হয়। আর মনে রাখবেন, স্বপ্ন পূরণ করাটা লক্ষ্য নয়, লক্ষ্য পূরণ করাটা স্বপ্ন হওয়া উচিত। লাখ লাখ মানুষের ভিড়ের মধ্যে দাঁড়িয়ে দোষ ধরতে সবাই পারে, কিন্তু উল্টো দিকে দাঁড়িয়ে সত্যের জন্য লড়াই করতে সবাই পারে না। Dipor baklai drowo takugno hambai mangplei rohmani bangai nini mangplei no nugui bekhale bathak toye ba kok thaisa sawana nini mangplei no nugui agi chini raja ba chini rani ponchom tripurini batahi ha reserve khaimana simito masiu tinini sal 1972 sonni 21 tarik Januari o purnango rajyo romani bonobo kisa muito mana tripura hawo chini bororok phatani borno phairomang tinini hai salo purnango rajyo nei 40 ta sidwajini chini bukung parni khe 20 ta ungpai marma simuito mana teitabok chini bubagra ni busuk product kishor manikko 2026 delimitation mani bonobo muito mana umebno nugui wansong nai besiti takhogrok je chini IPF tisong 2009 ni simi separatist sanai rok upmemno naiye wansogui nei baidi tei gradati talent hnei chini Rajani busuk, Rajani bangso, product kishor manikko, gradati palen samani. O mebno nai wansong nai baisidi. Je Raja chungno ponchom tripurni reserve seat nei khaimani bono angma wansogo. Chini borok gণতন্ত্র ADC area sangai namano ma wansogo. Ani kongke haisi. Chini kaise 184 Rajani ha Tripura ha. English hebaya bara singsinai angke. O hanole tomani bangai পঞ্চম ত্রিপুরা রিজার্ভ সিট খা যে হারস রিজার্ভ খাইলাইখা বনকে ফাতানি ফাইনাই রনি দ ফারক পাইফাই মালিয়া হাইদে আনি রাংসাক ত্রিপুরা হাসি কে তানি অরত বিতেই পাইফাই মানাই ani rangsak ত্রিপুরা হাসি ani je tabok ha war tongmani singke tani ora edisi angna nai tani ora greda ত্রিপুরান khagina nai ei omno nang mawan sogu je sini পঞ্চম ত্রিপুরা batahi রিজার্ভ সিট hnei inglai mani ba রিজার্ভ ha hnei inglai mani bo belai ne phatar ni wansong mungsi ani hawo ani isukti ani ha ang sithung humani mane ne bui bak mani buino bak mani buino roni nai mani ora ang busi ai hale ei bukubi tongnai haidi bukhale bathari te bakubi no rutuk nai leinai kubi no silai nai map no naiye jotto no kok sabai jadi tomani khe che okra sakra ni khugo khnago doshe narayan pal khe asok tongnai khe matai phai ishar phai gyan buddhi ro phaipu khoroksani bukhatui khoroksani bukhuktui hamang phaidi omono no jeng salai nai leyano norni thanibo hanbana kol bustu gote thaisa sasinai je chini raksak Tripura hano পঞ্চম ত্রিপুরা রিজার্ভ de সমস্যা না এডিসি de গ্রেড এডিসি সেপারেটিস্ট de সমস্যা না গ্রেডা ত্রিপুরা de সমস্যা না ত্রিপুরা হাও ফাতানি ফাইনারনি de সমস্যা ang oro kok thaisa sanai rajani amolno je thuruk saphano wan saphano rajbari o bachini hayung o kheto khayani pukhri khurani khat palong sanawani business khaiphaini ba maharaja bir bikramni college je professor ung phainai master ung phainai rok borok tangui chani phaimani chakri khaini phaimani business khaini phaimani borok sini Tripura hani borok gya hani bangai no ang ani bukhao puito samon ang kok sawo hani bano sini Tripura hawo phatani borok phaikai ken borok sini Tripura hani borok gya omono sung manlayani silayani hengke sini Tripura hawo sung Tripura borok dofa thansangoi NRC ni bisingtui barni সংবিধানি 6 নম্বর আর্টিকেল ni bisingtui thung parai srai ngai hani asung sithung phadi wan soglainai bosabani bukhuktui bosabani bakroktui bosabani gyantui kubui nukjak 2026 ni delimitation joratui hanbang orjotto no salaibai jadi wansok baidi ha tei dafano rokha khailaibeni sini 184 rajani ha rajani busuk adhikar tongo sini borok dafani busuk adhikar tongo hanbangi phaidi kathang tongsak kathang haike tonglaibai ni bangi wansogoi kubui lamano kubui kongno oro salaibayana lamsogoi tongo jottono khunumkha